是无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏。Hi guys! Ako kasi anda ko bahay. No? Guys, ano yung Dix? Dix. Anda yung Dix. Ako. Tapos, Lax ako. Lax. Ano? Ane. Ata. Ane. Eta ne. Anda tino. Anda bo. Mungulatin na. Mungulatin na. Anda no. Anda no. Ay, hindi ko. Hindi ko. Guys. Ano guys? Alak ni. Alak ni. Hi guys, I'm pretty. Sure, this. I'm so pretty. No, Pangit si Kim Kim. Panit Tintin. Guwapa ko. Ako. Liwat ko Opa. kita pa lang. Awat ko pa lang. Ate, what? Liwat ko kita pa lang. Kasi, anda ko na. Balang. Guwapa ka ay. Hi pa. Hi kita pa lang. Hi, balang. I miss you. So, Thank you sa ice cream. I do this. Yeah. Thank you. Thank you, balang. I'm so pretty. No. No, my. I'm so pretty. No. Bayad now. Mungulatin na. Iayos ko yung mukha ko. Kasi para maganda ako. Anda ko na. Mamaya na. Ito. Baya ka na. Sige. Go! Tingin ka dun. Anda ko. And I'm so pretty. No. I'm so pretty, guys. No. I'm pretty. No, baby, no. I'm so pretty. No. Make up ko kaya para pagpapahin, diba? Kasi mas maganda pa ako sa'yo. Anda mo. Okay lang kahit may samad ako sa antang. Anda. At least maganda ako. Anda ko na. Anda. Anda ko na. Ate ako bod. Luwat, doon ka muna! Mag-makeup muna ako. O, doon ka muna. Anda. Aba. Tanawas mo na yun ng makeup mo. Patay. Puso na ron. Aba. So ngayon, I'm so pretty. How about you? No. No. Mas maganda ako sa'yo. Tira natin yung kilay mo na pakabaga. Kagaya sa mukha mo. Ma!
so sorry, but I'm so pretty. Manita. Look your face. Your kilay is baka. Mama. So, guys, look your my eyes is so beautiful. How about you, Julia? Nobody. You're not pretty. It's okay. It will be my girl. How about you, Julia? No. You're not pretty. Girl. I'm pretty. A girl. Hi, girl. Hi, girl. Hi, girl. I'm- Hi, sir. Hi, girl. Hi, girl. Hi, girl. Handa ko na. Marunong ka ba, girl? Mag-make up ka lang sa'yo, girl. Huwag ka mag-utos-utos, girl. Hi, girl. Ano? Girl. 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 Girl, grabe naman yung kilay mo, girl. Di ba yun maayos, girl? Ipaayos mo yan, girl. Para kang ano yan, girl. Marites, girl. So many dreams. Hey guys. So guys, mag-comment kayo kung sino mas maganda sa amin dalawa. Kaya I think ako lang bobotohan. Girl. No, girl. Girl, it's me, girl. Okay, girl. No, girl. No, girl. Girl, ako lang panalo, girl. Guys, mag-comment kayo, guys, if sino mas maganda sa amin dalawa. Ako ba or siya? Ano, girl? Pag sinabi niyo yung si Julia, edi si Julia. Wala na akong pakido. Parke na. Parke. Kahit malaki yung kilay, Ito ko na. okay lang. Ay, ko na. No, do this. At least yung Julia, look my face. Awak ang kilay, be. Awak ang kilay. Like. I'm so pretty. Do not touch my... Aba! So next. Uy, ayaw ba? Meron ka, oh. Okay, lamera. Do not touch my gamit, girl. Girl, alam mo, girl. Sabi nila, girl, gwapa daw to, girl. Tapos sabi din ng iba, pangit daw to, girl. Iba no. Mas ganda naman tayo, girl, diba, girl? Manit na awan no. No. Girl, dapat nandito sa tigib, girl. Make up po sa tigib, no? Kaso, hindi na kasi siya. Ano pa? Laro sana tayo ng make up na tigib, no? Nagpabalik ko, ah. And, maglalagyan na tayo na ito kasi, excuse me, wala siyang ganito. Ang kunin. Meron ka bang ganito? Saan? Wala sa mata mo, tinan mo. O, di ba wala? Kilay lang yan. Kasi hindi kita nilagyan. Kasi nagpa-makeup ka lang. Kaya, do not ever touch my girl. Good luck. If you're gonna girl, mas maganda pa talaga ako. Sa'yo. So, ayusin natin yung mukha natin para masabihan nila na ako yung mas maganda. Kesa sa isa dyan. Pagandahan. Ano? Go. Marunong ka na ito, ah. Oh. Asan yung wipes? Ulitin ko kasi. 我是无极的无极的小可爱。